Bien-aimés dans le Seigneur avec Dieu mon berger ce soir, je vous invite à vous asseoir dans la paix, à déposer vos fardeaux aux pieds de Jésus et à ouvrir vos cœurs, car ce soir, nous allons plonger dans l'un des psaumes les plus réconfortants, les plus puissants, les plus personnels de toute l'Écriture, le psaume 23. « L'Éternel était mon berger, je ne manquerai de rien ». Ce verset est plus qu'un simple texte biblique. C'est une déclaration de foi, c'est un cri d'espérance. C'est la voix d'une âme qui a connu la détresse, la vallée de l'ombre de la mort, mais qui a été portée par la main fidèle de Dieu. Ce soir, je ne vous propose pas une simple lecture, non. Je vous propose une immersion dans cette vérité profonde, à travers une prière vivante, une prière du soir inspirée de ce psaume 23. Une prière longue, sincère, intime, pour que votre âme soit restaurée, pour que votre foi soit ravivée, pour que votre nuit soit paisible et votre cœur rempli d'assurance. Peu importe ce que vous avez traversé aujourd'hui, que ce soit les luttes, les conflits, la solitude, l'incertitude ou même la peur du lendemain, le Seigneur veut ce soir marcher avec vous. Il veut poser son bâton sur votre cœur. Il veut que vous sachiez que vous n'êtes pas seul. Alors ce soir que tu poses ta tête sur l'oreiller de la grâce, que tu laisses derrière toi les agitations de ta journée, viens avec moi dans cette prière, afin que la paix de Dieu remplisse ton cœur et que tu sois touché, transformé, restauré. Seigneur, toi, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, toi, le Créateur des cieux et de la terre, toi, le Dieu tout-puissant qui ne sommeille ni ne dort, psaume 121, 4, tu es mon berger. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Jean 10, 11. Oui, Jésus, tu n'es pas un Dieu distant. Tu n'es pas un roi enfermé dans un palais d'or. Tu es ce berger qui connaît chacune de tes brebis par leur nom. Jean 10, 3. Tu connais mes luttes, mes pensées, mes douleurs secrètes. Tu me cherches quand je m'égare. Tu me portes quand je tombe. Tu es mon berger, pas un berger, mon berger, celui qui marche devant moi, celui qui me parle dans la nuit, celui qui veille même quand je dors. Je proclame que je ne manquerai de rien. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Philippiens 4, 19. Je ne manquerai pas de paix, car tu es ma paix. Ésaïe 26, 3. Je ne manquerai pas d'amour, car ton amour est éternel. Jérémie 31, 3. Je ne manquerai pas de force, car tu es la force de mon cœur. Psaume 73, 26. Je ne manquerai pas d'avenir, car tu as des projets de paix pour moi. Jérémie 29, 11. Je ne manquerai pas de toi. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, 2. Mon Dieu, ce monde m'a fatigué. J'ai couru toute la journée. J'ai lutté contre les pensées, les responsabilités, les tempêtes. Mais ce soir, je m'arrête. Je m'allonge dans tes verts pâturages. Je ferme les yeux et je sens ta main sur mon front. Tu me dis, mon enfant, repose-toi, je suis là. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Tu es l'eau paisible qui calme mes angoisses. Tu es le silence qui parle à mon cœur. Tu es la paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens 4, 7. Et moi, je bois à ta source. Celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Jean 4, 14. Ce soir, abreuve mon âme, Seigneur. Fais couler dans mon esprit des torrents de paix. Jean 7, 38. Là où le monde m'a asséché, viens me désaltérer. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Psaume 23, 3. Mon âme est parfois comme un champ de ruines, fatiguée, brisée, incomprise. Mais toi, mon Dieu, tu es le restaurateur. Tu es le potier qui ne rejette pas l'argile fissurée. Jérémie 18, 6. Tu es le médecin qui guérit les cœurs brisés. Psaume 147, verset 3. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il panse leurs blessures. Psaume 147, 3. Merci Seigneur de ne pas m'avoir laissé là où j'étais. Merci de me conduire dans les sentiers de la justice, loin des chemins du péché, de la confusion, de la peur. Et tout cela, non pas à cause de ce que j'ai fait, mais à cause de ton nom. Pas à nous, Éternel, pas à nous, mais à ton nom donne gloire. Psaume 115, 1. Ton nom est digne, ton nom est fidèle, ton nom est saint, et ce soir, ton nom restaure mon âme. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Ô Seigneur, combien de fois ai-je traversé des vallées?
des périodes sombres où je ne voyais plus la lumière, des pertes, des maladies, des trahisons, des nuits d'angoisse. Mais ce soir, je regarde en arrière et je vois, tu étais là. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Ésaïe 41:10. Tu n'as pas promis de m'éviter la vallée, mais tu as promis de m'y accompagner. Même si je traverse les eaux, tu seras avec moi, et les fleuves ne me submergeront pas. Ésaïe 43:2. Je n'ai pas besoin de comprendre, Seigneur. Je n'ai pas besoin de tout maîtriser. Je veux juste te tenir la main. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23, 4b. Merci Seigneur pour la correction. Merci pour les épreuves qui m'ont façonné. Merci pour ton bâton qui m'a protégé et pour ta houlette qui m'a redressé. Car le Seigneur châtie celui qu'il aime. Hébreux 12, 6. Je ne crains plus ta main. Même quand elle me discipline, elle me construit. Et je m'endors ce soir, sous ton autorité, rassuré. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Psaume 23, 5. Tu es un Dieu de restauration et de revanche divine. Là où j'ai été humilié, tu m'élèves. Là où j'ai été rejeté, tu m'invites à ta table. Il élève le pauvre du fumier pour le faire asseoir avec les grands. Psaume 113, 7, 8. Même si mes ennemis ricanent, toi, Seigneur, tu me bénis. Même si l'enfer m'attaque, toi, tu m'installes à ta table. Je m'assieds ce soir dans ta présence et je mange en paix. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Psaume 23, 5b. Seigneur, oins-moi ce soir. Remplis ma vie de ton onction fraîche. Mais vous avez reçu l'onction de la part du Saint. 1 Jean 2h20. Oins mes pensées, mes rêves, mes décisions. Fais déborder ma coupe de foi, de louange, d'amour. Je ne veux pas une vie tiède, Seigneur. Je veux une vie débordante de ta gloire. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Psaume 23, 6. Ah, il ne dit pas « quelques jours, peut-être, parfois, quand tout va bien ». Non, il dit « tous les jours, même les jours de larmes, même les jours de perte, même les jours sombres. Le bonheur et la grâce sont là. Bien-aimé, je sais que tu as vécu des jours difficiles. Tu as connu la trahison, la fatigue, le rejet, les défis financiers, les douleurs familiales. Mais ce soir, le Seigneur te dit « Mon enfant, je suis avec toi, et le bonheur et ma grâce ne t'abandonneront jamais. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. » Lamentations 3, 22 à 23. Chaque matin, Dieu renouvelle sa bonté. Chaque soir, il déverse encore sa fidélité. Sa grâce est imméritée, inépuisable, incassable. Même quand tu n'y crois plus, la grâce te suit. Même quand tu veux abandonner, la grâce te relève. Même quand tu t'égares, la grâce te ramène. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Éphésiens 2, 8. Et cette grâce n'est pas statique, elle t'accompagne, elle marche avec toi, elle ouvre les portes, elle ferme les pièges, elle adoucit les coups de la vie, elle te murmure « Je suis avec toi, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. » Matthieu 28, 20. Alors, lève les yeux, essuie tes larmes, regarde derrière toi, la grâce te suit, regarde devant toi, le bonheur t'attend. Et regarde en toi, Dieu habite ton cœur. Ô mes frères, mes sœurs, écoutez cette promesse. David ne dit pas simplement qu'il visitera la maison de l'Éternel. Il ne dit pas qu'il passera de temps en temps dans la présence de Dieu. Il dit avec assurance, avec feu, avec amour, « J'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. » Psaume 23, 6. Une maison éternelle, une présence constante. La maison de Dieu, ce n'est pas juste un bâtiment. C'est le lieu de sa présence, de sa gloire, de son amour. C'est un refuge, un sanctuaire, un lieu de sécurité. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, 1. Il ne s'agit pas d'un hébergement temporaire, mais d'une demeure permanente. Et cette demeure commence dès maintenant, dans ton cœur, dans ta prière, dans ton intimité avec Dieu. Tu n'es pas un invité, tu es un fils, une fille. Tu n'es pas de passage, tu es héritier, héritière. Dans la maison de mon Père, il y a plusieurs demeures. Je vais vous préparer une place. Jean 14, 2. Bien-aimé, ce monde n'est pas ta maison définitive. Tu es de passage ici. Mais ton âme soupire après la maison de l'Éternel. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Psaume 84, 2.
Chaque soir, quand tu pries, tu entres un peu plus dans cette maison. Chaque fois que tu adores, que tu pardonnes, que tu fais le bien, tu bâtis une intimité éternelle avec ton Dieu. Et un jour, oui, un jour glorieux, tu seras face à face avec celui que tu as aimé sans l'avoir vu. 1 Pierre 1,8. Et là, dans la maison du Père, il n'y aura plus ni nuit, ni larmes, ni mort. Et Dieu essuiera toute larme de leurs yeux. Et la mort ne sera plus. Il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur. Apocalypse 21:4. Ce soir, fais de ton cœur un sanctuaire. Avant de t'endormir, bien-aimé, dis à Dieu, « Seigneur, je ne veux plus vivre loin de toi. Je veux habiter dans ta maison. Je te donne mon cœur, mes pensées, mes rêves. Sois chez toi, en moi. » Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? 1 Corinthiens 3:16. Ce soir, ta chambre devient un temple, ton lit devient un autel, ton souffle devient une prière, ta nuit devient une adoration. Et demain, quand tu te réveilleras, le bonheur et la grâce seront encore là. Et tu continueras de marcher dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin, jusqu'au ciel. Amen.